Psalm 44. E Meisterstück vo de Korachite, e Intuition. O du, mir hän's ghört, mit eigene Ohre, unseri Vättere hän's uns verzählt, was du alles do hesch zu irne Zitte, ganz früener. Mit dinere Hand hesch Völker vertriebe und sie ins Land pflanzt. Hesch Völker lo z'Grund go, dass sie sich verwurzle könne. Nit mit dem Schwert han sie Land könne erbe, nit mit der eigene Kraft sich befreie. Du hesch es do mit dinere Hand, mit dine Auge aus Liebe zum Schwache. Jo, du bisch mi Gott und mi König. Nur du bisch d'Rettig vom Jakob. Mit dir überwinde mir die, wo uns abe mache. Mit dir vertrampe mir Aufstand gegen uns. Ich wehr mi nit mit eigene Waffe. Mi Schwert kann mir nit helfe. Nur du kannst uns rette vor unserne Find, dass sie wieder davon mühen mit ihrem Hass. Die wenn wir rühme Tag ein und Tag aus. Deinem Namen danke, immer und ewig. Und jetzt? Jetzt sind wir dir zwider. Sonst hättsch uns nit traurig blamiert. Bist unserne Truppe nimm voraus. Hesch niemer vertrieben von unserne Find. Drum han sie uns überfalle und ausplünderet. Du hesch uns wie Schof zum Metzger lo go und denn in der Fremde verstreut. Nur für einen Spottpreis hesch uns verkauft, wie ein Ramsch verschüttet. Bei unseren Nachbarn sind wir eine Schand. Im Spott und im Hohn sind wir preisgegeben. Zu einem Exempel hast du uns gemacht. Sie schütteln den Kopf über uns. Überall. Alle Tag ist mir die Schand vor den Augen. Ich schäm mich bis über beide Ohren vor dem, wo mich verhöhnt und rachlüstig vor Freud zittert. Das alles ist über uns gekommen. Dabei haben wir den nie vergessen, die Bund nicht gebrochen. Wir haben unser Herz nicht abgewendet von dir. Kein Schritt nebenaus haben wir gemacht, wo du uns an Rand vom Tod hast geroten, in finsterster Dünkli. Und hätten wir doch die Namen vergessen und zu einem fremden Gott bettet, hättest du das nicht schon vor weitem gemerkt? Du siehst ja bis zinnerst, ins Innerste. Ach, das ist der Grund, warum's uns so geht. Sie würgen uns ab wegen dir? Weil wir dies Volk sind, traktieren sie uns so wie Schof für den Schlachthof. Jetzt musst verwachen. Ach, sag, warum schlafst? Wir wollen dir nicht ewig zwider sein. Sag, warum schaust von uns weg und tust uns vergessen in unserer Not? Wir sind am Boden und nicht mehr imstand zum Aufstehen. Stand du auf und komm uns helfen. Und du uns erlösen, wenn du uns noch gern hast und wenn's dir noch ernst ist mit deiner Menschheit do auf Erde.